Nos tur cantando. Mi mester conta Jesus mi prueba, mi no por carga nan tur mi so. Den tur problema e ta yuda mi, e ta stima i ta cuida mi. Mester conta, mi mester conta, Jesus mi prueba, mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, Jesus ta yuda, Jesus so por. Mi mester conta, Jesus mi pena, e ta amigu cu compasion. Si mi pidiele, si mi pidiele, e lo libra mi. Termina tur mi problema. Ban conta Jesus nos prueba. Mi mester conta, Jesus mi prueba. Mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, mi mester conte. Jesus ta yuda, Jesus so por. O con e mundo na maldad tala, mi curason ta den tentacion. Mi mester conte, Jesus ta yuda riba e mundo pa mi vence. Mi mester conta Jesus, mi mester conta Jesus mi prueba, mi no por carga nan tur mi so. Mi mester conte, mi mester conte, mi mester conte, Jesus ta yuda, Jesus so por. Jesus ta e Salbador, plama e noticia rond cu Jesus ta e Salbador. Cantica tres, cuater, sero. Cantica tres, cuater, sero. Nos tur cantando. Nos a tende un zona bon, Jesus t'e Salbador. Plama e noticia rond, Jesus t'e Salbador. Vive nobo tur camin, vive alrededor. Nos Señor ta bisa mi, Jesus t'e Salbador. Vive riba ora Jesus t'e Salbador, siña tur e grandinan. Jesus t'e Salbador, laga tur e islanan resoná ku tur fervor. Kanta di nos Salbador, Jesus t'e Salbador. Na fronteranan kant'é. Na fronteranan kant'é, Jesus t'e Salbador. Pa su bida i morto mes, Jesus t'e Salbador. I tambe den skuridat, un cantar den nan dolor, Kòrda den atversidat, Jesus t'e Salbador. Laga bientunan bisa, Jesus t'e Salbador. Laga tur nashon gosa, P'esei nos tin ku plama e notisia rònt ku Hesus ta nos Salbador. Dios bendishoná bo e nochi. Mi rumannan tur bonochi. Mi rumannan tur bonochi. Asina, esei ta un tiki mas mihor. Awenochi nos ta sumamente kontentu pa meimei di siman nos ta den e kas di Dios awenochi. Di paso nos ke duna kada un di boso un bon bini. Nos ta aprecia cu bosnan a percura pa ta akinan awenochi, pa asina nos por studia un porcion mas di e Palabra di Dios. Di paso nos kier a pidi laga nos lanta para pa nos por canta nos cantica I Will Go, I Will Go. Angelo. Mi ta bai. Nos tur cantando. Nos ta yama pa sigui Hesus, pa predica, pa siña y pa lucha. Un dia mi mi ta bai, toca mi lep den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai, mi ta bai un de guia mi, mi ta bai unda e ke, ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai un de guia mi, mi ta bai unda e ke, oh Señor ata mi aki a mi ta bai. Paso mi wowo a mireré, lo mi bisa na e mundu pa labé, na tur nashon i na mundu henter, si kaminda e manda mi, mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. Ken lo bai pa nos sa mi ta bai Mi ta bai unda e guia mi Mi ta bai unda e ke Oh Señor ata mi aki ya mi ta bai Oh si mi ta bai Mi ta bai Mi ta bai Ken lo bai pa nos sa mi ta bai Mi ta bai Mi ta bai Oh Señor ata mi. Laga mi tende bu termine mi ta bai. Amen. Nos a ban bisa nos versíkulo ku ta Josué unu nuebe ku ta bisa, No ta ami a ordená bo? Sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. Laga nos bis'é un do, esaki mi sa bis'é. No ta ami a ordená bo? Sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios lo ta ku bo unda ku bo bai. Ku e palabranan ainda den nos mente, nos ta pidi nos ruman Jeff pa hasi orashon pa nos. Nos resa. Eterno Dios, Tata Santu ku ta biba den alturanan di shelu, santifiká sea bo nòmber awor i pa semper. Awe nochi nos ta sumamente agradesido na bo Señor ku bo a guia nos aki, pa asina Señor nos por skucha un poshon mas di bo palabra. Prepara nos mentalmente i físikamente Señor pa nos por duna atento na e palabranan ku lo wòrdu presentá na nos awe nochi i laga ku esaki realmente por ta un medio di motivashon pa kada un di nos por sigui padilanti i ta fiel mayordomonan den bo kousa. Duna nos e forsa, Señor, pa kada dia nos por sigui eksalsá Abo komo e kontesta di nos nesesidat. Sea ku e lider di mayordomia awanochi ku lo presentá e tema aki, O Señor, Bo a mira kuantu el a buska Bo, kuantu el a buska pa sa mas di Bo, pa asina e por presentá lokual ku Bo a inspir'é na dje na Bo pueblo awanochi. Ta ku kada di nos prepará nos pa esaki i laga ku Señor, ora nos sali aki, nos por bisa, Danki Dios nos tabata aki. Nos por sa di apresiá i gosa di e bo bendishonnan ku bo ta duna na nos i tur e kosnan ku bo ta konfia na nos, Señor, pa nos por usa pa honra i gloria di bo santu nòmber. Tur esaki i lo dimas ku lo bo hasi pa nos, nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Bo sinta numa. Nos lo pasa mesora den e tema djawe nochi ku nos ruman Carla Pieter, cual ta e lider di mayordomia. Cu nos tema number seis, Mayordomia Cristian. Nos djawe nochi danki nos rumannan a bini. Pasobra esaki ta e tema di mas importante den henter e buki ku nos ta siña den Biblia. Danki nos rumannan te awe nochi asina ku nos por bai den e tema ki importante di mayordomia. Pasobra nos tur nos wak kiko Salmo 24, 1 ku 2 ta bisa. Salmo 24, 1 ta bisa, Tera ta di Señor i tur loke e ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. So, pasobra el a fund'é riba e lamannan i establesé riba e riunan. Kaminda di tera di Señor i tur loke ke ta kontené, mundu i esnan ku ta biba riba dje. Esei ke mende ku ami ku abo ta di ken? Ta di Señor. Awe nos ta papia tokante mayordomia. Nos parti, nos parti, nos ta parti den tres parti. E promé parti, nos tesorero di iglesia lo splika e envelop di diesmo keseinan. E di dos parti, nos tesorero di asosiashon lo splika unda e sèn ta kinan ta hasi ku mi sèn. Sèn ku mi ta tira ei ta kinan ta hasi ku mi sèn, ki dia mi ta haña mi sèn bèk. E tesorero lo splika nos esei, anto ami lo splika na final kiko ta un parti anto chikitu di tokante mayordomia. Lo skucha awor na e tesorero di nos iglesia. Nochi rumannan. E motibu di e informe aki ta pa duna informashon i kumplimentu di e trabou komo tesorera. Algun di boso si no sa ken mi ta, ami ta Lilian Wever, tesorera di iglesia ya pa ocho aña kaba. Komo tesorera di iglesia lo mi trese un informe kon e diesmo i ofrenda ta wòrdu manehá. E diesmo i ofrenda entregá na iglesia no ta krea un fondo pa futuro benefisioso di esnan ku ta duna. E fondonan aki ta wòrdu usá pa propósitonan pa kua nan ta destiná. Diesmo ta e 10% di tur bo entrada. Esaki ta e porshon di Dios ku ta sostené e misionero i proklamashon di e evangelio den e asosiashon, den e mishon i den henter mundu. Ofrenda. Nos mester apoyá ku nos ofrendanan na iglesia lokal. Ta p'esei ta importante nos komprondé ku dunando bo ofrenda ku amor, lo bo kontribuí ku tur gastu i nesesidat di bo iglesia, asosiashon, mishon, union, e divishon i e programanan mundial di e iglesianan. Kon nos ta distribuí e porsentahe e total di e ofrenda? 60% ta keda iglesia, esaki ta keda pa atendé tur gastu i proyektonan. Dunando ku amor bo ta risibí bendishonnan, purbé rumannan, purbé. Iglesia ta nos, nos komo miembronan i via e miembronan nos tin entrada. 20% ta bai asosiashon, mishon, esaki ta sostené e desaroyonan di konstrukshon, edukashon i kampamentu pa e hubentut i e otro proyektonan na Kòrsou. E otro 20% ta bai pa Iglesia Mundial. Esaki ta sostené e mishonnan na nivel mundial. Tur lokual bo duna ta pa Dios bo ta hasié, rumannan. Esaki ta e sintimentu ku bo mester tin, dunando ku amor. E ofrenda spesífiko ta ora rumannan ta tira ofrenda destiná pa un proyekto. Por ehèmpel, nos tabata tin dos aña pasá e proyekto di Salomon. E ofrenda di gratitut tambe ta unu ofrenda ku nos ta pidi tur aña na kuminsamentu di sèptèmber pa te ku desèmber. Ya asina e ofrenda aki ta destiná manera e aña ki nos ta kuminsá proponé i partisip'é. E mester a kuminsá shete di sèptèmber pa shete di desèmber pa asina e ofrenda aki lo keda destiná pa un propósito. Mi kers esaki ta pa Aruba, no Claire? Esaki ta pa destiná pa Aruba. Mi hermana Claire lo por splika ke ratu over di kiko e ta bai. Mi ta sigui ku ora bo ta fiel na Dios i komprondé dikon bo ta duna Dios su parti, lo bo eksperenshá su su bendishonnan. Lo bo lo mi habri pa boso bentananan di shelu i basha asina tantu bendishon ku boso lo no tin sufisiente lugá pa kontené nan. Esaki Malakias tres dies ta bisa, un promesa di Dios masha grandi mes. Praktik'é i duna ku amor bosan ta mira kuantu bendishon lo bosan tin. I e splikashon di e ofrenda spesífiko ku m'a papia di dje awoy, lo mi bai mustra atraves di e envelòp ku rumannan lo a mira ku bosan ta tira bosan dies mi ofrendanan. Mi no sa ku Angelo tine pa mi proyekta. Na e parti ariba di mes bo ta pone bo nòmber, bo nòmber di iglesia i e fecha. Mas ariba bo ta pone semper e diesmo ku lokual bo ta tira. Mi ofrenda di amor ta pa esun e 60% ku ta keda iglesia i nan bo ta tira ku amor, esaki ta keda iglesia pa tur lokual ta destiná na gastu i proyekto ku nan nos ku nos tin. E otro departamentonan na e kolòmnan mas abou, esaki ta e ofrenda spesífiko ku kada departamento bo por tira. Bo por bo por kumpli ku hubentut, bo por pone pa gastu di iglesia, bo por pone pa buki di lès, bo por pone pa matutina, i asina tin nos departamentonan Ku bo por tira, anto e parti mas abou ta e ofrenda spesífiko ku bo ta tira, laga nos bisa ta e ofrenda di gradisimentu ku nos lo bai tin a kuminsá kaba dia shete aki. Anto esei tambe ta destiná pa keda un parti pa iglesia por hasi su desaroyonan kuné. Por por depositá bo ofrenda i bo diesmo tambe awendia online. Esaki bo por hasié via di e kuenta di banko ku ta diesinku shete sinku sero ocho sero dos i e nòmber ta sali na banko e ta bisa The Netherlands Antilles Conference of SDA Iglesia Montaña. Esei ta e e number i e nòmber i e ta destiná na MCB. E number ta bira diesinku shete sinku sero ocho sero dos. Na e momento ku bo deposit'é bo ta pone bo diesmo, tantu sèn, e ofrenda, tantu sèn, i si bo ta pagando buki lès òf matutina tambe bo ta pone atras, anto ku e montante su tras, pa asina ora ami ta hasi mi atministrashon lo mi por ponele n'e destinashon di kada departamento. Por último, mi kier a kurashá kada miembro pa sigui duna ku amor pa e obra di Señor por sigui avansá. Hasiendo esaki, nos ta yuda pa tur gastu i proyektonan por ser realisá. Amèn. Rumannan bon nochi, mi ta bai papia un pa un tiki di e parti di e diesmo anto di e ofrenda ku ta bai na asosiashon. Promé mi ke bisa den nos Manual di Iglesia Adventista, edishon di aña 2015, página 135 na ingles, e ta bisa ku e plan bíbliko pa sostené e obra di Dios ta dor di e diesmo i ofrendanan di su pueblo. Señor ta bisa den Malakias tres dies, Trese henter e diesmo den magazina pa por tin kuminda den mi kas, i pone mi na prueba awor den esaki. I nos iglesia, for di komienso di su eksistensia, a sigui e plan aki. Pues, nos iglesia ta drai riba diesmo i ofrenda ku rumannan ta tira pa por hasi e mishon i tambe kumpli ku su gastunan di operashon. Info uso di diesmo i ofrenda dor di e kampo lokal. Nos sa ku ora nos a manera nos a esplikashon di e envelop aworati, a manera hermana Lilian a kaba di bisa, nos ta yena riba dje laga nos bisa nos diesmo. E diesmo ku nos yena enanan e 100%, ke men di e diesmo kompleto ku bo pone enanan ta bai asosiashon. Niun parti no ta keda na e iglesia lokal. Anto di e parti aki, di e diesmo aki ku ta wòrdu entregá na iglesia lokal, 100% ta bai na e kampo lokal. Kampo lokal nos ke men di asosiashon òf mishon. Anto di e sèn ku drenta e nana na e asosiashon òf e mishon, e ta wòrdu distribuí di e siguiente manera. 10% ku ta e diesmo ora di parti di asosiashon ta wòrdu duná na e nos divishon ku nos ta pertenesé na dje, kual ta Divishon Interamerikana. Esei ta para e dia ku tin ei, 10% ta bai pa Divishon Interamerikana. Despues nos tin 10% ku tambe ta wòrdu duná na nos union, Dutch Caribbean Union, afgekort e ta bisa DUCU. Despues nos ta duna tambe 2.5% na GC, ku ta General Conference, ku ta nos organisashon mayor. Su rumannan sa kon e sistema di iglesia ta, tòg? Nos tin iglesia, nos tin kampo lokal, despues nos tin unionnan, despues nos tin divishonnan, despues nos tin General Conference. Ke men di ora e drenta na iglesia lokal ebou, e ta pasa 100% pa e kampo lokal, anto e Despues 10% pa nos union, 10% pa nos divishon, 2.5% pa esun mas ariba ku ta General Conference. I di dje tambe nos ta kontribuí ku 3% i UNAF ta para pa e universidat na Venezuela. Dor ku nos tabata parti di e union di Venezuela promé ku nos tin nos mes union, anto nos tabata kontribuí ku e union ei. Anto mirando e tabata 6%, pasobra esei manual ta bisa di nos working policy di iglesia. Pero dor di nos tin nos propio union awor, pero mirando e situashon penoso di nos rumannan na Venezuela, nos a sigui kontribuí ku e Universidat di Venezuela. Anto nos tin benefisio for di dje den e sentido di ku nos hóbennan si nan ke studia na e universidat ei, nan por hasié kasi bo por bisa gratuitamente dor ku nos ta kontribuí kuné. Un otro un parti, si nos wak e 3% di IUNAF, 3% otro ta bai pa Adventskol, Adventskol lokal. Bon, pero Rumannan por punta si, pero dikon Advent School ta tal, tal, tal? E 3% ku nos ta papiando di kiko? Diesmo. Ke men di e no por wòrdu usa den konstrukshon di skol. Bon, e por bai pa material, pa paga esnan ku ta duna klasnan, misionero, etsetera, pero no pa paga konstrukshon, buki lès gewoon. Si ta am algun material ku nan ke generá ku tin di aber ku e mishon, nan por hasi uso di dje. Nos ta duna tambe 0.2% na DCU, Mission Refocus, esaki ta un plan di eigenlijk di nos divishon ku kada union mester a adoptá un sierto parti di mundu kaminda ku e evangelio, laga nos bisa, no ta kompletamente ainda òf e tin un parti pero nan tin difikultat ku nos por yuda, anto nos union a adoptá un parti den Afrika. Mi ta kòrda na unda ora ke si Gumi ta gana, pero mi no tin sigur. Anto e ora ei tur e kamponan ku ta Aruba, Boneiru i Kòrsou ku ta pertenesé na nos union di Duku ta duna 0.2% pa esei, huntu ku Duku mes tambe. Anto 1% ta bai na DCU Media Center. E ta pa yuda den e parti di komunikashon, e parti ku nan ke establesé di komunikashon den nos union. Awor aki nos ta mira ku na Boneiru nos tin un radio adventista, e plan ta eigenlijk pa Kòrsou tambe tin un radio adventista i Aruba tambe tin un radio adventista. Awor aki Kòrsou tin algu online, pero nos ke yega na un radio, komo ta bisa, konvenshonal. Asina anto Aruba tambe. Anto p'esei nos ta kontribuí kada kampo ku 1%. E plan ta pa den futuro laga nos bisa ora ta asina leu òf Boneiru ku tin kaba awor aki, si e mester yudansa den e partinan di komunikashon, e por hasi petishon for di e fondo ei, anto pa asina e mishon por sigui bai tambe. Esei ta e parti di uso di diesmo, uso no, e repartishon di ora e 100% yega na asosiashon. Awor nos ta bai wak e siguiente parti ku ta esun ku ta keda na asosiashon. Esun ku ta keda na asosiashon, si nos a konta mas o ménos awor ei, ta keda mas o ménos un 70% na asosiashon. Di esei e ta bai pa kubri gastunan di pastor, evangelista i e frontline workersnan ku ta den kampo. E ta pa kubri e gastunan operativo di ofisina. Manera nos a splika awor, bo por parti di edukashon, skol primario, skol sekundario i tambe universidat. Den nos kaso nos tin e parti primario, anto nos tin e parti di universidat ku nos ta kontribuí kuné na Venezuela. I tambe bo tin e parti di evangelismo direkto, bo tin e parti di media ku bo por usa sèn for di dje pa bo por hasi e partinan di media, di evangelismo direkto. Nos ke mendi, por ehèmpel, kampañanan ku ta wòrdu tene, bo ta usa sèn di diesmo for pa esei. Evangelismo di literatura ta e parti di kolportahe, bo por kubri e parti di prioridatnan, etcetera, buki, etcetera. Tambe e ta yuda pa e fondo di retiro di e empleadonan. E tin otro usonan, gastunan di ouditoria, pero esakinan nos no ta kontribuí ku niun di nan. Pero mi ta bisa si pakiko tur e por wòrdu usa. Den e kaso di nos di Kòrsou nos no ta hasi uso di niun di esakinan, pero por hasi uso pa nan tambe si akaso tin nesesidat bo por usa e sèn di diesmo pa esakinan tambe. E siguiente parti, awor nos ta bai parti di e ofrenda, e ofrenda ku ta wòrdu rekogé ora bo tira den bo ofrenda, sea den envelòp huntu ku bo diesmo, òf ofrendanan lòs ku ta wòrdu rekogé, òf ofrenda di Sabetskol, òf ofrenda di invershon, tur ta kai den e mesun distribushon aki, ku ta 60% ta keda e iglesia, e 40 otro por shento ta bai asosiashon. Nos ta splika kiko ta pasa ku kada un. Nos por mira na ora 60% ta keda pa e iglesia. Esun ku ta keda pa e iglesia ta pa yuda e iglesia pa por kubri su gastunan operativo. Kon nos por ta sinta awe ku e fènnan ta drai, ku lus, ku teknologia, ku tur eseinan, ta debí na e 60% di ofrenda ku ta keda akinan. E mesun 60% ei tin ku yuda den tur aktividatnan òf programanan misionero di tur e departamentalnan tambe. Ke men ta ta importante pa nos por kontribuí ku ofrenda. No ta diesmo so, pasobra nos a tende ku e diesmo ta bai full asosiashon. Si bo no tira ofrenda, e ora e iglesia lokal lo no tin fondo pa por funshoná kuné. P'esei e parti di ofrenda tambe ta importante. Di e 20% ta bai, di e otro un 40% ku ta bai asosiashon, 20% ta pasa direktamente, ta pasa serka nos, pasa asina mesun kos keda na nos union, mesun kos na divishon, e ta yega te na General Conference. Esei ta wòrdu usá pa yuda misioneronan mundialmente. Nos sa ku nos ta manda misioneronan diferente kaminda, eseinan ta wòrdu sostené dor di e 20% aki. E 20% aki, mi kier sa ta pa aña nan ta vota proyektonan ku lo por haña for di dje. proyektonan mishonero. Asta ADRA ta haña for di dje, Radio Adventista Mundial ta haña for di dje. Ke men tin diferente institushonnan di nos iglesia ku ta hasi e parti di mishon ku ta haña for di esaki. Di e otro 20%, kon mi por splika esaki pa nos rumannan komo nei? Bon, nos ta bisa 40% ta bai union, asosiashon, mi a bisa 20% kaba. E otro 20%, 4% di dje, pero no di e suma ku nos risibí, 4% di e totalidat. Ke men eigenlik bo por bisa e ta wòrdu repartí 60, 20, kuater, kuater, anto nos ta keda ku 12. Ruman a kapt'é? E 100% ku ta drenta na ofrenda, 60 ta keda iglesia. 20% ta bai te na mundial ariba. Despues 4% ta bai pa union, 4% ta bai pa divishon, e sobrá ta 12%. Esei asosiashon ta haña. Ke men no ta tur e 20% ku nos ta bisa ei ku ta sobrá ei ta bin asosiashon. 12% di e total di ofrenda. Ok? Di e 12% ei di e total di ofrenda ku keda na asosiashon, di esei nos ta yam'e yam'e ofrenda di Plan di Desaroyo. Esaki ta un plan ku ta wòrdu votá kada kuater aña ora nos tin e programa di kuadrienal kaminda nos ta skohe ken ta bai bira nos lidernan pa e próksimo kuater añanan. Einanan tambe ta bin un proposishon Kon e repartishon di e 12% aki ta bai? Anto einanan ta tuma un voto p'e. Ke mende no ta ni den asosiashon ora e lidernan sinta ta nan ta disidí. E konstituyentenan, e delegadonan ku nos manda bai representá nos na e kuadrinal, nan huntu ta tuma voto riba e proposishon ku wòrdu presentá kon pa distribuí e 12%. Anto e 12% pa e kuadrinal ku nos ta kasi kabando aki ku ta kaba otro añ, el a wòrdu votá e ora ei na 2021 pa di dje 40% bai pa renobashon di iglesianan. Manda bisa amen. 40%, ke men kasi mitar di dje ta bai pa yuda den renobashon bèk di iglesianan. Di dje awor aki am tambe ta bai 15% pa Advent School, esaki si nan por usa pa konstrukshon, paso e no ta diesmo, e ta ofrenda. Bon, ke men di awe ora nos sali aki nos un por nos yun ke den por bisa asosiashon no ta yuda Advent School. Bon, cual bo ta tende hopi bia, pero ta dor cu nos no tin e informacion corecto. Bon, anto banda di esey tambe, cada iglesia tambe den nan presupuesto di añ tin cierto cantidad cu nan ta pone cu nan ta yuda Adventschool. Bon, paso e scol ta di ken? Di nos. Ta nos mester ta esunnan prome cu ta kere den dje, dor di sostene y dor di manda nos yunan tambe. Bo laga nos hasi e parti ei si bo tin un ruman den iglesia bo sa ku su yu no ta bai Advent School, a motiv'é pa esei. Anto 15% ta bai pa Sentro pa Desaroyo Integral Dòktor Israel Leito, ku nos tur konosé komo SDIIL, aya na Buena Vista kaminda nos ofisina ta. 15% ta bai pa esei pa kubri gastunan di e edifisio asina grandi ku nos tin ku Ta ser bisá ku pueblo a pidi p'e, anto nos tin ku mantené tambe. Nos ta hasi programa den dje ku no ta di iglesia, pero ku ta kuadra ku nos normanan. Nos ta kobra pa na eseinan pa yuda kubri e gastunan di e programanan ei, pero nos programanan mes ta nos mes tin ku karga nan. Ta nos mes tin ku karga esena, anto e e ta esaki ta yuda den esei, den su mantenshon, den tur esena. Ora ku su rumannan por a tuma nota, nos a kaba di kambia e erkonan ku tabata un dineral. Bon, awor aki tambe anto 30% ta bai pa desaroyo di e konferensia, ke men di ku si e asosiashon su ofisina mes tin algun kosnan ku e mester drecha etsetera, esei 30% ta bai pa esei. Bon, esei tabata e parti di e splikashon di diesmo i ofrenda ku nos ta kontribuí kuné segun e plan ku Dios mes a instituí pa nos organisashon. Dios bendishoná nos. Mi sa ku tur kos tabata hopi kla spliká, pero si rumannan tin pregunta anto mi ta kere ku tin. Despues ku mi kaba e papia, kuminsá skibi bo preguntanan. Despues ku mi kaba ku mi parti anto ora nos por hasi e preguntanan ku nos tini, nos ta kontestá nan mas ku nos por. Loke nos a papia di dje tambe tabata e ofrenda di gradisimentu. Nos sa ku tur aña nos tin e proyekto di ofrenda di gradisimentu ku ta kuminsá di shete sèptèmber pa shete di desèmber. E proyekto aki ta un proyekto speshal pasobra un persentahe hopi grandi, kual ta kuantu por shento si rumannan sa? Ta keda pa nos iglesia mes. Kuantu? 50 por shento di e sèn ku bo tira pa ofrenda di gradisimentu, esei ta keda pa nos iglesia mes. Anto pa esei nos por kis un proyekto speshal. Un dos aña pasá mi kier sa nos a skohe pa e nòmber pa nos iglesia. Anto e ta na kaminda rumannan. Ke men di e sèna ku nos a pone no ta por nada. Promé ku selebrashon nos iglesia ta bai haña su nòmber. E aña aki ta nos mester skohe. Nos no a skohe niun proyekto ainda. Ke men si rumannan ta pensa un proyekto ku nos por hasi pa e aña aki, am rumannan ta tuma kontakto ku mi ora ei. Anto ora nos por not'el pa nos por vot'el den hunta pa nos por contribui cu tal y tal proyecto pero e laga mi bisa cu e ta nos mes a dicidi con grandi e proyecto ta bay bira. Pasobra cu ora bon si bo duna un florin cincuenta cent ta keda si bo duna cien florin ta cincuenta florin ta keda kimen ta nos mes a dicidi kico nos por aporta den dje kimen nos cuminsa spar nos tin envelopnan ta nos tin nos cahitanan caba kimen dja saba lo mi parti cahitanan of mi parti un par di anochi tambe. Ku nos por na final e ta sera mas o ménos shen florin, ni hopi. Na final e ta sera mas, nos tira un florin pa dia, na final ta sera mas o ménos shen florin, asina ku nos por, si bo ke buta mas tambe ta bon si, asina ku nos por partisipá den e proyekto ku nos ke. Ta un proyekto ku eigenlijk nos ta gradisé nos Señor pa tur loke a hasi pa nos henter aña. Enton un E no un kos obligá, e no ta un kos fòrsá, nada di eseinan. Ta e gradisimentu ku abo ku no pa Señor loke El a hasi pa bo durante henter aña, p'esei nos a bini ku e plan ei. Mayordomia. Nos a papia di mayordomia, nos a papia di sèn. Sèn tambe ta parti di mayordomia. Mayordomia no ta sèn, anto sèn no ta mayordomia, pero e ta parti di dje sí. Laga nos keda nos Bijbelnan Promé Korintonan kapítulo kuater versíkulo unu. Manera bo a bisa kaba den Salmo binti kuater bisa nos ku e tera ta di Jehová i tur loke ta den dje. Ta Señor a stablesé e mundu, Señor a stablesé e tera. Ke mei ta Señor ta doño di Tur kos, enkluyendo nos. Awor, Promé Korintio kuater un, si un persona ku tin esi, e por les'é pa mi? Si hende por les'é? Ok, laga nos konsidera komo mayordomonan di Kristu. Aha. Awor, kiko ta un mayordomo? Ken ta un mayordomo? Den den palabra komun, un mayordomo ta kiko? Ke un mayordomo ta? Nos kora antes nos ta tawa televishon spañó ta tin kuenta mayordomo. Ke mayordomo ta hasi eigenlijk? E mayordomo ta kuida e kas p'e shon. Hopi bia nos a mira esei den pelíkula ku mayordomo ta esun ku ta kuida e kas pa e shon. E ta kuida e kas. E ta doño dje kas e ora shon a bai fakansi bin? E ta doño dje kas? E por hasi des asi? A tin nan. E tin nan e por. No, e no ta di dje. E tin ku kuid'é. Anto su hende duna bo derecho of a permiti bo pa kuida su kas, kon nos mester hasi el? Manera e ke fielmente i di e mehor manera posibel. Esei ta loke nos mester hasi. Nos bida ta un bida di mayordomo. Dikon? Pasobra nos a bisa kaba ku Beibel establesé ku tur kos ta di Dios. Ora nos bisa tur kos, no? E ke men di tur kos. Tur kos. Pero e outo tambe a kumpr'é. E outo di mi ei. E kas tambe un tambe a trae un ta mi kas. Kon nos a kon nos a kompara ora boso a bisa mi? Ablief? Ta di Dios e ta. Tur kos, e outo di bo ta di Dios. E kas di bo ta di Dios. E yunan ku Señor a konfia bo di konfia bo ku nan ta di Señor e ta. Mi mes ta disi e rosea ku bo ta hali ta di Dios. Ai bo no tin nada nada. Pero nos ta biba komo si fuera ta nos di doño, anto ku niun hende ni Dios no tin nada di bisa nos. Ta nos mes ke hasi des asi. Pero bida no ta asina ei. Bida no ta asina ei. Laga nos biba komo hendenan konsiente sabiendo ku tur kos ta di Señor. Ora sa bai di mayordomia, tin un doño, anto tin un atministrador. E doño e ta doño di tur kos. E atministrador ta esun ku ta kuida e kosnan pa e doño. E e 10%, ora e problema ta bini hopi bia, ora e gana sèn. 10% ki, pero nos ta bisa ku tur kos ta di Señor. Ke men ora bo duna Señor loke ta di Señor, bo no tin lo bo no tin problema ku lo demas ni sobrá ni nada. Pasobra bo ta biba konsiente ku loke bo tin, loke bo tin ta Señor a duna bo i ta di Señor e ta, ta un mayordomo bo ta. Kòrda bon ku esaki nos mester keda kòrda semper. Ora nos muri no, nos no bai ku nada. Na, nada ke men di nada. Bo nos ta bringa pa yen kos, pero ora bo ta bai, Ate si hermana. Ta bai bo ta bai anto nada nada bo no por bai kuné. Pa kolmo bo no sa tampoko kiko ta pasa ke kosnan ku bo a laga keda tras. Ta esei brother ta hende e baña ku bo nan ta raba den dje ta nada disidí ki nan ta hinka bo den dje tambe ke ei bo por disidí nada mas. Ke bela bo biba komo hendenan konsiente. Tur kos ku mi tin ta di Señor, nada, nada no ta di mi mes. I Señor tabata asina bon ku el a konfia nos ku e kosnan. Entonces nos mester realisá kuantu Señor ta stima nos. El a konfia nos ku e propiedatnan aki, pasobra el a pensa ku e por konfia nos. Tin biaha nos ta laga na kaya así, Pero laga nos bai bek es nos best pa bolbe kuminsá di nobo hasié di nobo. Ora nos papia di mayordomia nos papia di awor ku mi hopi tempu nos papia di e kuater Tnan prinsipal. Tin mas T pero nos bai na e kuater Tnan prinsipal. Un di nan ta tempu. Tempu, nos wak kiko Salmo 90, 12 ta bisa. E tei di tempu. Si un persona por les'é pa mi. Si nos konta nos dianan ku presenta pa bo un kurason di sabiduria. Un kos Señor tabata erle kuné ta tempu. Nos tur tin mesun tantu tempu. Ay no, mi ta no. 24 ora ku bo tin, te 24 ora mi tambe tin. Te mes, nos tur tin mesun 24 ora, anto nos mes ta disidí kiko nos ta hasi kuné. Pero mesun tempu ku bo tin, mesun tempu mi tambe tin. P'esei ora Señor puntra nos kuenta di e tempu kiko nos a hasi kuné, nos no por bis'é ku, No, pero mi kasá ta tin mas tantu tempu ku mi ta p'esei e por a studia mas tantu. No. Mesun tantu ora nos tur tin. I ta nos disidí kon nos ta parti nos tempu. Esei ta nos siña nos konta nos dianan, pa nos sa kon nos ta parti nos tempu den lo mehor manera posibel. Hasi e kosnan ku tin prioridat promé. So, no ta esei ta nos problema, no? Inta nos problema ta ku nos ta brua nos prioridatnan den otro. Nos ta hasi kosnan ku nos gusta promé. Anto nos realisá no a sobra mas tempu. Ke bela nos pone nos prioridatnan i pone nan korekto, asina ku nos por hasi bon uso di e tempu ku Señor a duna. Esei ta prometei. Kua tei mas nos tin? Talento. Mateo 25, versíkulo 14 i 15, E talento. Mateo 25, 14 i 15. Persona por les'é? Pasobra e Reino di shelu ta manera un hòmber ku ta bai hasi un biahe pa un tera leu, i kende a yama su esklabonan i a entregá nan su propiedat. I na esun el a duna sinku talento, na e otro dos, i na e otro un, kada un segun su kapasidat, despues el a bai hasi un biahe. Juist. Kada unu segun su kapasidat. Nos kada unu a haña talento serka Señor. Nos tur tin. Ami no tin esun di bo, ni abo no tin esun di mi. Pero nos kada un tin nos propio talento. Kon bo ta usa e talento aki pa Señor? Bo tin abilidatnan ku ta abo tine, i Señor ta pidi abo pa hasi uso dje. Laga nos usa nos talentonan, nos abilidatnan pa e kousa di Señor por bai adelante. Ta bon pa bo usa bo talento i abilidatnan tur ora, pero mehor ta ora bo usa nan den e kousa di Señor. Pasobra esei bo ta wòrdu bendishoná dòbel kuné. Oke, nos nos papia di tempu, nos papia di talento. Nos tin dos temas, un di nan ta. No? Tèmpel, ante e tèmpel nos ta hesei den Promé Korintionan seis diesnuebe. Tèmpel. Nos ta piando di e edifisio aki, laga nos chèk. Promé Korintionan seis diesnuebe. E ta un pregunta. Akina ta klara nos. Señor ta puntrando nos, ta pa nos reflekshoná, Señor ta puntrando nos ku nos sabi ku nos kurpa ta tèmpel ta di Spiritu Santu e ta. Ta importante ku nos ta hinka den dje, sigur hermano di salú, e importante ku nos ta hinka den dje, ku nos ta kuida e tèmpel ku Señor a konfia nos kuné. Ta bisa nos ku nos no ta pertenesé na nos mes, sino ku nos kurpa tambe ta di Señor. Ta hopi importante ku nos hasi ku e tèmpel ku Señor a konfia nos kuné. Hopi bes nos ta bati nos kurpa kansá, morchitá. Señor no ke ke pa nos sosegá, e ke pa nos ta resa ku e kurpa si no ta funshoná bon no, kos ta brua. Ke men di laga nos esnan ku ta kuida e tèmpel ku Señor a duna nos, kual ta e Tèmpel ku ta e tèmpel di Spiritu Santu. Anto kòrda ku no ta di nos mes e ta, e ta di Señor. Nos a keda ku un tei mas, esei ta tesoro, kual ta loke ku nos a papia di dje, Mateo seis, diesnuebe pa 21. Mateo seis, diesnuebe pa 21. Kaminda nos tesoro ta, einan nos kurason ta. Nos no konosé hende ku no por sali kas pasobra tin par di kos den kas ei ku bon por sali laga nan. Tin bes bo tin mester sa esnan ku nan ta hòrta bo frutanan fo'i palu òf nan por hòrta den mi kas. Son kaminda bo tesoro ta, ei bo kurason ta. Ora nos kòrda ku tur kos ta di Señor, tur e kosnan ku nos tin, tur kos di Señor, nos ta laga tur kos den man di Dios tambe. Pero nos mester usa nos tesoro n'e mehor manera posibel. Si Señor a bisa nos dun'é su diesmo, ta bon laga nos dun'é. Pero tin biaha nos ta dun'é diesmo, pero den Malakias nos lesa ta bisa nos, nos ta hòrta Dios den kiko? I ofrenda. Pero nos ta fiel den diesmo, pasobra Señor, e kos ta tin forsá, Señor a bisa esei, laga bilag'é. Pero ofrenda nos ta neglishá. Pero laga nos kòrda ku ta e ofrenda ta pone ku nos por sinta trankil aki den nan, rustig, ku nos tin bentana nèchi, ku ta e ofrenda. Ke men di, pa nos iglesia por sigui drei, ta e ofrenda ta esun ku ta yuda nos mas tantu. Ke men di, e tesoronan ku Señor a konfia nos kuné, laga nos por usa nan den mehor manera ku ta posibel. Nos no ta bisa ku tur bia ta fásil, pero nos ta bisa sí ku no ta imposibel. Pero nos mester laga e kosnan den man di Señor promé. Hasi loke ta duna Dios loke ta di Dios i hasi loke ta prioridat. So e tambe den nos tesoro tambe nos a kobra awoki, nos a punda mesora tin baratillo ei. Kosnan ku nos no tin mester mes. Ke men di laga nos paga tinu kon nos ta traha ku e tesoronan ku Señor a duna nos. Komo mayordomonan nos mester na di servisio, nos ta ei pa sirbi. Esei ta e parti importante di mayordomia, pa nos por sirbi Señor den loke El a pidi nos pa hasi. I pa nos tempu, nos talento, nos tesoro, nos tèmpel, nos por dediká tur na Señor, ku Señor por bendishoná nos. Mi sa ku tin un persona tin un pregunta riba un di e tres partinan. Mi sa ke tabata kla spliká, pero por ta tòg nos ke un aklarashon. Aha, si. Si. No por kasi konstrukshon kuné. Esei ta e tres por shento ku mi a bisa ku ta sali for di e parti di diesmo. Diesmo eigenlijk nos organisashon tin un, nan ta menos di dos beibel ora bo ta trae den, un working policy, anto e ideanan e ta dirigi bo kada kada aspekto. Anto di e ideanan tin e parti di uso di diesmo, e ta splika presis kiko bo por usa diesmo p'e. Anto e 3% ku ta bai pa edukashon, den nos kaso Advent Skol, bo den tur kaso mes bo no por us'el pa konstrukshon. Awor den nos kaso, nos skol no ta un skol adventista akreditá, rekonosé komo un skol adventista den nos organisashon. Pasobra dikon? Pasobra e tin sierto rekesitonan. Manera e promé ta ku tur jefrou mester ta adventista. Ke men esei ta deskualifiká nos promé. Mi ta sigui bai den otronan. Pero nos ta trahando riba dje. Pero bo no por usa elei. Kòrda bon, diesmo ta algu sagrado i e tin su uso spesífiko. Su meta prinsipal ta e mishon. Ke men di si nos tin manera e kapeyannan na e skolnan, diesmo por paga e kapeyannan. Si e skol tin manera un kampaña evangelístiko e por usa for di esei. Awor aki Advent Skol lokal akinan nan ta tin un parti ku nan ta hasi integrashon di fe. Por ehèmpel den e parti di biologi nan ta duna loke gobièrnu ta rekerí pa e mucha por pasa su su e tin su nivel, pero banda di dje nan ta mustra e lès ei por ehèmpel algu di Beibel tambe. Anto e material ei ku ta dirigí nan na Beibel, nan por usa for di e fondo ei. Mas pregunta? Sí, hermana? Sí, e parti di e ofrenda ku mi a bisa ku e 12% ku ta keda na asosiashon, awor aki tin 15% di loke keda na asosiashon ku ta bai ku por yuda den konstrukshon di e skol. Tur loke ku e diesmo no por usa p'e, nan por usa for di esei. Mas pregunta? Pero awor ku nos tin chance puntra, nos tambe tesorero tur ora serka nos, ke men di hasi pregunta rumannan. Nos mira un kos importante ku nos iglesia, no pa broma, pero tur kos ta kla definí. Anto esei ta importante. Nos ta sirbiendo un Dios, nos ta den un iglesia, den un organisashon ku tur kos ta kla definí kon kada kos mester wòrdu usá. Si kos bai robes por ta ta man di hende, pero e ta kla stipulá si, anto esei nos por ta orguyoso di dje. Mas pregunta? No tin niun pregunta ku despues di awe tur hende ta nan diesmo ku nan ofrenda sin niun problema pasobra nan sa ku e ofrenda ta bai pa paga e diesmo ta bai pa paga nos pastor. Nos pastor ta traha pa asosiashon, haña salario fiho. No ta loke ku e sèn ku bini na kada iglesia esei, so e hopi bes nos ta konfundi esei ku e sèn ku bini akinan esei ta e pastor djakinan ta hañ'é, no. Pasobra den dins di asosiashon, ante ta haña mesun salario fiho, e tin ku atministr'é na e manera korekto. Nos tin niun pregunta mas. Ku e ta kla kla duidelijk pa tur hende. Ma riba e parti ku Carla kaba e bisa, ta hopi bon pa nos komprondé bèrdat, pastor ta haña su salaris mesun ku kualke un di nos ta traha un kaminda haña nos salaris. Ke men di ora e pastor disidí ke ke kumpra su outo, ta ku su salaris el a kumpr'é. No ta ku e sèn ku bo ta benta di diesmo. Ku su salaris ku el a haña, kuné e ta kumpra outo meskos ku ora abo disidí bo ke kumpra bo outo. E diesmo ta 10% di nos salaris, pero no di loke nos ta haña den nos man. 10% di e bruto. Bon, si nos ta komprendé? E parti di ofrenda no a wòrdu stipulá, Señor no a bisa, e ta boluntario, e ta di bo kurason, segun Señor ta bendishoná bo. Pero si nos ta wak e videonan ku nos ta pasa pa promové di Dios promé, E ta promoviendo un sistema di ofrenda sistemátiko, regular i sistemátiko. Ki nos ke mende ku sistemátiko? E ta promoviendo pa nos por yega den akuerdo abo ku bo Dios, kuantu porsentahe lo bo ke bai duna na ofrenda. I no lag'ele, por ehèmpel, e luna aki mi ta duna shen, otro luna mi ta duna sinkuenta, e luna aki sinku florin mi por duna. Yega den akuerdo abo ku Señor segun bo ta mira ku Señor ta bendishoná bo. Por ehèmpel, si bo ke bisa mi ta duna 3% di mi salaris, bo ta duna 3%. Anto ki esei ke meni sistemátiko? Mañan ku Dios ke bo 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 entrada subi òf bo entrada baha, ba keda ku Señor ku bo 3%. Anto esei nos ke meni sistemátiko. Esei e dis e e ta promoviendo. Hopi añanan pasá, awor aki nos no tin un estudio resien, e ta mustra ku si kada miembro ku tin nan entrada ku ta duna diesmo, si kada un por a kontribuí ku lo mínimo di 5% di nan ofrenda, e por yuda karga e gastunan di e iglesia muchu mas mihó. E iglesia por pasa dor di su paga su kosnan operá sin mayor problema. Akinan na Kòrsou mi ke bisa rumannan tin sierto iglesia tin sierto rumannan ku ta duna 10% na diesmo 10% na ofrenda. Anto nos ta mira ku e iglesianan ei nan ta pidi asosiashon nada pasobra nan ta drai. Pero mi ke probechá mesora bisa rumannan Montaña ora mi a drenta Montaña tabata den e tòpnan kasi den diesmo i ofrenda. Awor aki Montaña ta kasi nos ta bahando for di e promé diesnan. E tin di haber ku fieldat, e tin di haber ku nos relashon ku Dios. E no ta nada obligatorio, iglesia, nos iglesia no ta obligá niun hende nada. Tur kos ta gewoon boluntario, pero abo ku bo relashon ku Dios, bo ta disidí si bo ta obedesé Dios, sí òf no. Loke nos a bisa ta hopi importante pa bo ta fiel na Dios. Tamara despues Jacques. Ami semper a kere of tende, anto semper mi a kere ku e ta un kaminda bíbliko ku e tabata sinku, minimal 5%. Pero Greg a bisa ku no ta. No, laga mi bisa si, e no ta fiho niun kaminda, pero kòrda ku ora nan a e ku nan a pidi nan e hudiunan pa trese sèn, E ofrenda ku nan a trese tabata asta mas tantu ku e diesmo mes. Ke manera e no ta pará niun kaminda fiho ku ta mitar di bo diesmo, nos a kustumbrá ku nos ta lanta kuné asina, pero masha te nos mester a pasa mitar bai 75% bai mas tantu mes, sombra nos tur sa ku tur kos a bira karu na nos kas pero na iglesia tambe. Ta bon ku Tamara ta hasi e pregunta ei, pero ta bes e mas splik'el e pasobra ta tin bisa manera kos ku nos ta bisa e hendenan ku ta 5%. Beibel no ta bisa porsentahe niun kaminda, pero manera mi a bisa hoy por ta ta basá riba e análisis ku a wòrdu hasi algun aña pasá, ta rekomendá mínimo sinku pa yuda bo iglesia lokal. Anto, ya, pero ta keda na abo ku bo Dios e porsentahe ku bo por i ke duna. No nos ta pichiri ku Señor si no. Pasobra Señor ta si, Señor ta duna nos hopi kos tur dia. Jacqueline. Kier a puntra ku m'a bira cristian, mi tin ku paga diesmo of mi tin ku manda ku paga diesmo? Laga nos kuminsá na drecha palabra, nos ta paga diesmo. Nos ta debolbé diesmo. Nos ta paga Señor pasobra nos por paga Señor nunca. Nos ta debolbé na Señor loke ya ta di dje, e 10% ke ta pidi nos, 90 nos ta keda kuné. E 90 no ke men di si nos ta hasi kuné loke nos ke, manera a wòrdu kaba spliká awor. Pero mi ta kere e ta un proseso. Ta depende kon nos studia ku e persona, ki informashon e tin. Mi ta kere segun e mes ta bai studiando, e mes ta bai den su relashon ku Dios, mi ta kere Señor mes lo impreshon'é riba su kurason. Pasobra nos ta oblig'é, pero e ta para dilanti, e sa, si no ta spera e ora ku nos a pasa kuné den e e kreenshanan di iglesia, pasobra e ta para bisa ku e lo sostené iglesia ku su diesmo i ofrenda. Pero nos no ta oblig'é, e ta keda algu personal di e hende ku Señor. Laga nos kòrda si ku diesmo no ta un kos adventista. E ta bíbliko, esei ke mi ke ta konta pa tur hende. Si mas ke bo stòp di bini iglesia, tambe bo tin ku duna bo diesmo, pasobra Señor a pidi esei di bo. Ke mende ora bo boutisá bo, eigen bo tabata duna diesmo kaba, pero bo no tabata sa. Pero awor baña sa, anto ora bo tin ku kumpli kuné. Señor ke bendishoná bo, Señor ke duna bo mas. Pero tin bia nos bida, tin bia ora nos bini iglesia nos bida ta un tiki, mi ta bisa bruá, nos finansasnan ta un tiki bruá. Anto Señor mester ordená nos ainda pa hink'é den otro. Pero si ku bo ta bai konfiando Señor, Señor mes ta hink'é den otro pa saka bo for di dje asina ku bo por ta regular ku Señor. Pero diesmo ta di Un ta di adventista, e ta gewoon di Bijbel y si bo ta lesa Bijbel, bo sabi cu bo tin cu duna Señor esey, bo tin cu debolbe esey. Hermana cabe bisa, mi ta haya un entrada, entrada. Bijbel ta bisa di tur loke bo traha, di tur bo entrada. Ke men di tur loke ta entrada pa bo, bo ya sabi mi ta tin un programa tambe na iglesia di Santa Rosa, nan hasi e pregunta. Por ehempel, mi ta un pensionado, anto mi no a traha, pero mi ta haña awo ku mi den mi bes, mi ta haña algu di gobierno. Mi tin ku duna diesmo? Si bo tin ku duna diesmo, si e ta un entrada pa bo. Bo tin ku duna diesmo. Diesmo ta un algu algu di fe. E ta algu spiritual. Ta bisa bo por diskutié ku un hende karnal, pasobra e lo no komprondé bo nunka. E ta algu di fe, anto ora nos konfia Señor ku nos diesmo i ofrenda nos lo mira bendishonnan grandi. Nos no ta hasié pa nos hañ'é, pero Dios ta fiel den su promesanan, ta ta kumpli ku nan tambe. No, e no ta parti di. E no ta parti di, e no ta risibí for di asosiashon. E no ta, nos hospital tin rato kaba ke no ta kai bou di asosiashon di Kòrsou. E nan tin un organisashon spesial pa ku hospitalnan ta kai bou di dje. No por, mi no ta pertenesé na nan hunta pero nan no tin, nan no ta kai bou di asosiashon, no. Sí, Bro Jeff. Tur pastor ta riba mesun nivel di salario? Nos no ta puntra. Salario sta na trabou nan puntra cuanto bo ta gana. Ki nos ta? Bo ta bisa? No to? Bo ta bisa bo salaris? No? No, bo ta bisa bo salaris? No ta? No, ta bisa bo salaris. Mi no ta bisa e salaris, pero meskos ku na bo trabou, kada hende tin nan segun nan eksperensia, nan añanan di servisio etsetera, e ta konta mesun kos. E tin un un sistema mesun kos, si, pero eigenlik ta yega un punto ku nan tur ta kobra mesun kos. Si. Bon? Tin mas pregunta? Si. Bo kasá ta duna bo sèn tur luna? Bo kasá ta paga diesmo? Antes sèn ta. Mi ta kontestá di mi banda, ami ta bisa e ta bira un entrada pa abo, abo den bo relashon ku Dios, bo ta duna bo diesmo. Tin hende ta bisa no, pasobra mi kasá tira diesmo kaba for di dje. Pero abo, ami ta, ami ta konsiderá e ta el a bira un entrada di abo, abo tin ku duna bo diesmo for di dje. Si ta abo ku Señor, den bo parti ku bo ta konsiderá ku Dios a bendishoná bo ku un entrada. E ta bon por nos si nos yunan, pasobra bo si bo duna bo yu un sèn, pa bo siñ'ele pa duna, maske ku abo diesmo e sèn, pero pa bo siñ'ele kon tin ku duna diesmo ku ofrenda, ora bo dun'e esa gèld ei, mester sa ke bo mester siñ'e kon ke mester kita for di dje pa duna Señor. Ke mester esei ta importante pa nos por realisá. So mi bisa, a no ta mucha e ta aki o kiko, no, e sèn ku bo dun'e ei, yud'ele, pasobra si bo kuminsá duna Señor for di bo bo diesmo for di chikitu, ora bira grandi e no tin problema. Pero e mester siña na chikitu, i ta nos mester siñ'é, no ta duna nan sèn djis pa e kumpra tal kos, no, ora bo dun'é sèn kòrda, kòrda riba bo diesmo ku ofrenda. Asta si bo haña entrada bo por duna, nos por duna Señor semper. Nos ta pichiri di be ku Señor. Nos no ke rond af naar boven sikiera ku Señor. Nos ke keda kòma un sèn ei. No! Rond af naar boven duna Señor un koreimo. Si nos tin niun pregunta mas, nos e gradisí rumannan pa ta akinanan. Nos kier tuma e tempu aki pa nos hasi orashon. Pero e orashon ta personal. Pasobra ta abo so sa bo kondishon ku Señor. Abo sa ki bo tin ku bisa Señor? Abo sa ki bo tin ku bisa Señor pa yuda bo kuné? Abo sa ki bo tin ku gradisí Señor p'e? Pues tuma un tempu pa bo por hasi orashon pa gradisí, pa roga i papia ku Señor. Despues nos bira Brother Jeff ku e por sera e ora ei ku un orashon general. Laga nos resa. Eterno Dios, Tata Santu, nos ta gradisí Bo pa e momento aki ku nos por tuma un pousa i para Bo dilanti pa gradisí Bo pa tur lokual ku Bo ta hasiendo pa nos. Danki Señor ku bo a skohe nos komo mayordomonan pa asina nos por mira bo grandesa den nos bida. Bo a bisa nos pulba bo Señor i nos sa a traves di añanan nos a pulba bo i nos a mira e grandesa di abo den nos bida dor di nos na benefisio di otronan tambe. Duna nos e forsa Señor pa kada dia nos por ekselsa abo komo e kontesta di nos nesesidatnan. Nos por realisá, Señor, ku realmente nos ta di Bo i nos ta pertenesé na Bo, ma simplemente Bo a duna nos e talentonan, e kosnan ku nos tin ta pertenesé na Bo, i Abo a duna nos pa nos por kompartí esei na otronan tambe. Duna nos e forsa pa kada dia, Señor, nos por realisá e kondishon ku nos ta bibando. i nos por realisá mas i mas ta abo nos tin mester den nos bida pa asina abo por hala nos mas i mas serka bo pa asina nos por ta mayordomonan fiel te na final. Danki pa e spiertamentunan di awenochi i laga ku mientrastantu nos ta bai kas, Señor, ku e spiertamentunan ku nos haña, e informashonnan ku nos haña por sigui resoná nos den nos mente i e por despiertá nos, Señor, di e nesesidat di Abo i nos na nos turno por spierta otronan i pa nan mira kon grandi e obra di Dios den nan bida ta. Danki, Señor, un bia mas nos ta pidi i gradisí Bo pa tur e kosnan aki Den e nomber precioso di Cristo Jesus. Amen. Amen. Jacqueline.